Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ хъӕбатырдзинад нӕ ферох уыдзӕн фӕлтӕртӕй. Дзауы скъолайы байгом ӕфсӕддон намысы музей. Уды сыгъдӕгдзинады рӕстӕг чырыстон диныл хӕст адӕмӕн райдыдта иууыл карздӕр мархо. Не мбӕстаг богалы радон ӕнтыст. Албанийы уагъдцӕуӕг турниры Джиоты Арсений бацахста призон бынат. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан фембӕлд уӕлвӕткон уавӕрты министр Гассеты Ибрагимимӕ. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй Уӕрӕсейы Федерацийы лӕвар сӕрмагонд техникӕ рӕстӕгыл дихгонд ӕрцӕуа нӕ республикӕйы зынгхуыссынгӕнӕн ӕмӕ ирвӕзынгӕнӕн дӕлхӕйттыл. Гаглойты Алан банысан кодта, кусӕнгӕрзтӕ ӕвӕстиатӕй эксплуатацимӕ раттыны ахсджиагдзинад, цӕмӕй фӕэффективондӕр уа министрады куыст. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой министрады кусджыты пенсион ифтонгады фарстмӕ дӕр. Гассеты Ибрагим фехъусын кодта, Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны зынгхуыссынгӕнӕн службӕйы ӕхсӕн бадзырды проект ныртӕккӕ кӕй ис Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады. Уый ма банысан кодта, ӕввахс рӕстӕджы кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ацы фарст аскъуыддзаг кӕнынмӕ. Ӕмбырды ма уынаффӕ цыд министрады кусджыты мызд фӕфылдӕр кӕныныл дӕр. Министр президентӕн фехъусын кодта, ацы фарстыл кӕй цӕуы стыр куыст уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ. Йӕ хатдзӕгты тыххӕй дарддӕр хъусын кӕндзысты паддзахады сӕргълӕууӕгӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Абон ахуырады министрадӕн базонгӕ кодтой сӕ ног къухдариуӕггӕнӕг Плиты Риммӕйы. Тадтаты Дзамболат банысан кодта, Риммӕ Шамилы чызгы арф зонындзинӕдтӕ ӕмӕ куысты стыр фӕлтӕрддзинад хорз фадат кӕй ратдзысты ахуырады къабазы ӕппӕт проблемон фарстытӕ эффективонӕй аиуварс кӕнынӕн. Йӕхи рады Плиты Риммӕ дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта президент Гаглойты Алан ӕмӕ хицауады сӕрдар Тадтаты Дзамболатӕн ахӕм ӕууӕнчы тыххӕй. Хицауады сӕрдар Тадтаты Дзамболат коллективӕн базонгӕ кодта культурӕйы министрады ног сӕргълӕууӕг Мамиты Григорийы. Уый банысан кодта, Мамиты Григорийӕн культурӕйы къабазы кӕй стыр фӕлтӕрддзинад ӕмӕ йӕ бон кӕй бауыдзӕн йӕ разы ӕвӕрд хӕстӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнын. Президенты номӕй хицауады сӕрдар бузныджы ныхӕстӕ загъта культурӕйы раздӕры министр Зӕгъойты Радайӕн йӕ фӕстиуӕгджын куысты тыххӕй. Мамиты Григорий дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн йӕ ӕууӕнчы тыххӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Уӕлвӕткон уавӕрты министрадӕй нӕм куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй стыр митуарды фӕстиуӕгӕн ӕмӕ зӕйтӕ рацӕуынӕй тӕссаг кӕй у, уый аххосагӕн Транскаммӕ автомобилон фӕндаг абон ӕртӕ сахатӕй фӕстӕмӕ у ӕхгӕд. Ирон ӕвзаг афтӕ хъӕздыг у, ӕмӕ ӕнусты дӕргъы цӕрдзӕн. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у стыр ахуыргонд Хуыгаты Илья, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта мадӕлон ӕвзаджы райрӕзтӕн. Кӕд Ильяйыл абон ӕххӕст кӕны науӕд цыппар азы, уӕддӕр нӕма у куыстхъом ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъау хӕлар кӕны студенттӕн. Бирӕ арфиаг ныхӕстӕ загъдӕуыд абон Ильяйӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Бузныджы фыстӕг райста Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинӕй дӕр. Мах дӕр ын арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Базырты Стеллӕимӕ. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны йӕ хъӕлӕс хъуысы ӕрдӕгын усӕй фылдӕр Хуыгаты Илья, профессор ӕмӕ ахуыргонд, кӕцы йӕ цард снывонд кодта ирон ӕвзаг хъахъхъӕнынӕн. Равдыста канд ныхасӕй нӕ, фӕлӕ ма хъуыддагӕй дӕр. Профессор банысан кодта йӕ райгуырдӕй 94 аз. Йӕ бинонтӕ, коллегӕтӕ, хицауады кусджытӕ куыд алы хатт, афтӕ та ныр дӕр райста дӕсгай арфӕтӕ. Фӕлӕ йын ацы аз бузныджы фыстӕг сӕрмагондӕй ӕрӕрвыста Уӕрӕсейы президент Владимир Путин ӕмӕ йын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ци абарӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм ӕхсызгон цау. Глава государства дӕ поздравлять кӕны, уый гыццыл хъуыддаг нӕу. Уый у кады хъуыддаг у, кады хъуыддаг. Уый хъуамӕ бакусай, уый хъуамӕ дӕм уырдӕм фӕндаг уа. Мӕнӕн ӕвӕццӕгӕн фӕндаг ис мӕ, нӕ радтой, мӕ мӕ бауагътой уырдӕм. Йӕ цытджын кармӕ нӕкӕсгӕ Илья Арсентийы фырт ныр дӕр у активон, нӕ фесӕфта йӕ кӕддӕры хорз миниуджытӕ, йӕ цыргъзонд ӕмӕ ӕнӕфӕцудгӕ фӕндон йӕ зонындзинӕдтӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн дӕттынмӕ. Хуыгаты Илья хуымӕтӕджы лекцитӕ нӕ кӕсы студенттӕн, цайдагъ сӕ кӕны сӕ мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад гуырын кӕныныл, ис ын йӕхи ахуырадон методтӕ ӕмӕ сусӕгдзинӕдтӕ. Дӕ лекци хъуамӕ уа цӕвиттойнаг, цӕвиттойнаг хъуамӕ уа. Дӕ лекци хъуамӕ уа нӕуӕгӕй исты. Йе лекци куы фӕфӕрсдзӕн цыфӕнды темӕйы дӕр ирон ӕвзагыл, уӕд ӕз чиныгы чингуытӕ цы фыст ис, уыдонмӕ стӕм хатт ӕвналын ӕз. Ӕз хи фӕлтӕрддзинадӕй дӕттын уыдонӕн ӕз зонындзинӕдтӕ мадӕлон ӕвзагӕй. Студенттӕн Хуыгаты Илья у удӕгас энциклопеди. Илья Арсентийы фырт фидарӕй зӕгъы, ирон ӕвзаг афтӕ хъӕзныг у ӕмӕ ӕнусты дӕргъы цӕрдзӕн. Иууыл ахсджиагдӕр нымайын ӕз мӕ зонындзинӕдтӕ ирон ӕвзагӕй ныффидар кӕнон студенты хсӕнмӕ, уыдон парахат кӕнон, ме уыдон дӕр базоной афтӕ хӕуыл архайынц. Мӕ ирон ӕвзаг ма фесӕфа. Ирон ӕвзаг куы фесӕфа, уӕд мах ничиуал стӕм, уӕд. Уӕд мах ничи стӕм. Мӕ цӕмӕй ма фесӕфа, уый тыххӕй охӕн ӕрмӕст ӕз нӕ, нӕ кафедрӕйы кусджытӕ дӕр сты, мӕнӕ ирон деканатил дӕр архайӕм махол, цӕмӕй студенттӕ мадӕлон ӕвзагмӕ сӕ хъус ӕрдарой тынгдӕр. Йӕ кары адӕмӕй бирӕтӕ ӕвзарынц сабыр цард, фӕлӕ Илья Арсентийы фырт уыдонӕй нӕу. Уый нырма дӕр йедзаг у йӕ дӕсниадмӕ уарзондзинадӕй. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Фӕлтӕртӕй хъуамӕ ма ферох уа нӕ ивгъуыд. Уымӕ гӕсгӕ сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕтты арӕзт ӕмӕ реставраци цӕуынц Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты номыл цыртытӕ. Сӕ кадӕн Дзауы скъолайы байгом ӕфсӕддон намысы музей дӕр. Уым равӕрд ӕрцыдысты хӕсты хайадисджыты сӕрмагонд дзаумӕттӕ, къамтӕ ӕмӕ фыстӕджытӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ банысан кодтой, ахӕм музейты баконды егъау нысаниуӕг. Церемонийы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Дзауы астӕуккаг скъолайы цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд ӕфсӕддон намысы музей. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты номыл равдыст ӕрмӕст артефакттӕ не сты, фӕлӕ советон салдатты сгуыхтдзинӕдтӕн кад кӕнынӕн ноджыдӕр иу фадат. Музейы къултыл ӕвдыст цӕуы хӕсты хроникӕ, Дзауы районы цӕрджыты къамтӕ, кӕцытӕ хӕцыдысты иуыл тугкалӕндӕр хӕсты фронтыты, афтӕ ма скъолайы ахуыргӕнджытӕ, хӕсты хайадисджытӕ. Ахӕм музейтӕ саразыны фадат фӕцис президент Владимир Путины хъӕппӕрисы фӕрцы программа «Победили вместе»-йы фӕлгӕтты. Прежде всего, от своего имени, от имени своего коллектива, от имени всех учащихся я хочу сказать слова благодарности исполнительному директору благотворительного фонда Российской Федерации «Память поколений» Кругловой Екатерине Геннадьевне, а также ее заместителю Сергеенко Марине Олеговне. Огромное спасибо администрации нашего района во главе с Вандой Николаевной Тибиловой, бухгалтеру администрации Кактусовой Нелли, работнику культуры Манеевой Алане Юрьевне и, конечно же, моему коллективу, который помог в создании открытии нашего музея. Музейы ӕвдыст цӕуынц Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеранты сӕрмагонд дзаумӕттӕ, кӕцыты ӕрӕмбырд кодтой бирӕ азты дӕргъы ӕмӕ экспозици дарддӕр дӕр хъӕзныгдӕр кӕндзӕн, банысан кодта скъолайы директор Санахъоты Альбинӕ. Наша задача – сохранить не только память о прошлом, но и передавать эту память из поколения в поколение. И в этом нам поможет вот наш замечательный музей. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тедеты Альберт куыд загъта, афтӕмӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты историон мысынад бахъахъхъӕныны фӕлгӕтты фарастӕм майы районы байгом уыдзӕн ӕндӕр ахсджиаг объект дӕр Уӕлахизы парк. Памятник уже готов, выставлен. Надеемся, с Божьей помощью к 9 мая еще открытие этого памятника. То, что сегодня вы здесь увидите, это благодаря Российской Федерации. И от имени администрации района хотелось бы поблагодарить всех. Музейы байгомӕн канд Дзауы астӕуккаг скъола нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕйӕн дӕр ис стыр нысаниуӕг. Хуссар Ирыстоны президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы реставраци ӕрцӕудзӕн 66 цыртдзӕвӕны ӕмӕ къорд скъолаты та байгом уыдзысты музейтӕ. Конечно же, когда вот этот большой проект, мы уже поняли, что этот большой проект будет реализован, мы начали выбирать именно те места, где у нас много молодежи, много подрастающего поколения. И, конечно, школа, в которой мы сегодня находимся, была одна из первых. Здесь более 200 учеников. И, конечно, с появлением этого музея они, конечно, будут брать правильный пример. Мы передаем им эстафету памяти. Нам обязательно нужно сказать спасибо президенту Российской Федерации, который из своего фонда выделил средства на реставрацию памятников Южной Осетии и открытие вот таких музеев. Кадджын мадзалы кульминаци уыд ирон тырыса бахӕссын ӕмӕ республикӕйы гимн сыххӕст кӕнын. Музей байгом кӕныны ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты чи фӕмард, уыдон номарынӕн ӕнусон арт ссудзыны бар лӕвӕрд ӕрцыд скъолайы ахуырдзаутӕн. Мадзалы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд пионертӕм исыны цытджын церемони. Мадзалы ма ӕрымысыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты фӕдонтӕ ирон адӕмы национ сӕрибаргӕнӕн хӕсты чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Дзабыртӕ, зӕронд радио, ӕфсӕддон алюминийӕ мигӕнӕнтӕ, госпиталы медицинон хо Магкоты Соня пилотка. Ацы дзаумӕттӕ хъахъхъӕд ӕрцыдысты ӕмӕ сты ӕвдисӕндартӕ уӕд ӕвирхъау цаутӕн. На музей экспонаттӕ, кӕсыдӕртӕ бакодтам ӕлхӕнгӕ, кӕсыдӕртӕ мы собирали всем коллективом. Мӕнӕ именно мӕнӕ хадон сты, вот это орденская планка с лентами государственных наград сты мӕхи дедушка Санакоев Василий Тимбулович, это ветеран войны, который служил хӕсыдис Керчы, Украинӕйы. Фӕсӕфис, йӕ нӕмгуытӕ баззадысты йӕ къахы, йемӕ цахаста мӕрдты бӕстӕм дӕр. Мадзал фӕцис зарӕг «Катюша», кӕцы ссис Стыр Уӕлахизы символтӕй иу. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Зӕлыдысты алыгъуызон мелодитӕ ӕмӕ патриотикон зарджытӕ. Фыдыбӕстӕйы кадӕн Ленингоры районы цӕрджытӕн бацӕттӕ ӕрцыд цымыдисон концертон программӕ. Сценӕйыл ӕвдыст цыд нӕ хъӕздыг культурӕ ӕмӕ аивады рӕсугъддзинад. Сценӕмӕкӕсджытӕ та ӕвзонг артисттыл ӕмбӕлдысты тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ. Се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Фыдыбӕстӕйы кадӕн ахӕм номимӕ концерт ӕрӕмбырд кодта Ленингоры районы цӕрджытӕ. Сценӕйы зӕлыдысты райгуырӕн бӕстӕйы хъахъхъӕнджытӕн бузныджы ӕмӕ кады ныхӕстӕ. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртаз ӕрӕмбырдуӕвджытӕм дзургӕ банысан кодта не мзӕххонты хъӕбатырдзинад фашизмы ныхмӕ тохы. Зӕгъгӕ, хӕсты быдыры равдыстой ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм хъӕбатырдзинад. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ стыр хъӕбатырдзинад равдыстой Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады сӕраппонд тохы рӕстӕджы дӕр. Ныры дуджы та ахӕм дӕнцӕг сты сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ. Идет специальная военная операция. Представители нашего района тоже с честью и достоинством выполняют свой воинский долг. И давайте ваши аплодисменты адресуем им. С Днем Защитника Отечества. Ленингоры поселочы культурӕйы хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ равдыстой цымыдисон программӕ, цагътой музыкалон инструменттыл, ӕххӕст кодтой патриотон зарджытӕ, кӕцытӕ ацы бон зӕлыдысты уӕлдай зӕрдиагӕй. Верните память, верните сами. Я молюсь слезами. Земля и небо слились навечно. Хореографион ансамбль Чысангом сӕххӕст кодта национ кӕфтытӕ, ирон культурӕйы рӕсугъддзинад равдыстой бӕрӕгбонон сценӕйӕ. Концертон программӕ сархайдӕй барӕсугъд кодтой районы курдиатджын цӕрджытӕ. Уыдон кӕддӕриддӕр вӕййынц мадзӕлтты сӕйраг архайджытӕ. Жди меня, родная, все годы жди, я к тебе вернусь. Бӕрӕгбонон программӕ бацӕттӕ кодтой районы администрацийы культурӕйы хайад Ленингоры культурӕйы хӕдзаримӕ иумӕ. Кокойты Анжела, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Чырыстон диныл хӕст адӕмӕн райдыдта иууыл карздӕр мархо. Уыдон авд къуырийы дӕргъы сӕхи цӕттӕ кӕндзысты Куадзӕны бӕрӕгбонмӕ. Ацы къуыри нӕ республикӕйы ӕппӕт аргъуанты дӕр уагъд цӕудзысты бакуывтытӕ. Стыр мархо ахӕсдзӕн Чырыстийы райгуырды бонмӕ, ома Куадзӕны бӕрӕгбонмӕ, кӕцы нысан цӕудзӕнис 12 апрелы. Ацы къуыри чырыстон диныл хӕст адӕмӕн райдыдта стыр мархо. Аргъуаны къӕлиндары ил бирӕ рӕстӕгон ӕмӕ карздӕр. Уый ахӕсдзӕн авд къуырийы ӕмӕ фӕуыдзӕн чырыстон дины иуыл сӕйрагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу Куадзӕны. Сыгъдӕг Мады Майрӕмы аргъуаны дарддӕр цӕуынц стыр комдарӕны фӕдыл бакуывдтытӕ. Уыцы рӕстӕг хуыйны монон уалдзӕг, фӕсмон ӕмӕ куывды рӕстӕг. Ацы ахсджиаг рӕстӕг ӕппӕт аргъуанмӕ цӕуджытӕн дӕр нысан кӕны уды сыгъдӕгдзинад, куадзӕны рухс цинмӕ. Стыр комдарӕны бонтӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ ивынц ӕмӕ баст сты куадзӕнимӕ. Чырысти алкӕдӕр ис йӕхимӕ. Ӕмӕ йӕ ахсджиагдӕр у хӕуисӕмӕй адӕймаг йӕ хъус аздӕха куывдмӕ ӕмӕ жуары мӕнӕ куывд кӕсы. Махӕн куывдтытӕ сӕмбойдӕн къуырисӕрӕй хуыцаубонмӕ, уӕлдайдӕр фыццаг къуыри. Ӕмӕ вӕййын бойдау райсомы астыл райдаумӕ дыууӕйыл фӕуы. Иннӕтӕ райдауы ӕхсӕз сахаты изӕры мӕ сахатмӕ ссӕдз минут сӕвӕфтӕ. Уый бирӕ нӕ, фӕлӕ у диссаг куывдтытӕ сты, мӕ куыд кӕмӕн йӕ бон, афтӕ сӕ. Бирӕтӕ нымайынц, зӕгъгӕ, комдарӕн ӕрмӕстдӕр у карз диетӕ, фӕлӕ уый бындуронӕй раст нӕу. Ӕцӕгӕйдӕр, кӕцыдӕр хӕринӕгтӕ ацы бонты нӕй гӕнӕн хӕрын: ӕхсыр, дзидза, рӕвдуӕттӕ, иуӕй-иу бонты та суанг кӕсаг дӕр. Фӕлӕ сауджынтӕ ӕвӕллойгӕ фӕлхат кӕнынц. Стыр комдарӕны сӕйраг нысан у сӕйраджыдӕр уды сыгъдӕгдзинад. Кӕнӕм ӕрмӕстдӕр нӕхи хизӕм урсагӕй, фыдызгъӕлӕй ӕмӕ сой дӕр нӕ хӕрӕм. Кӕсы мӕнӕ зайӕгой сой кӕй хонӕм, уый. Уымӕй уый дӕр фыццаг къуыри нӕ хӕрӕм, фӕлӕ исчи рынчынтӕ, кӕсийӕн йӕ бон нӕу, уый тыххӕй сын мӕнӕ дохтыртӕ зӕгъынц, мӕнӕ йын сӕкӕрнизтӕ арӕх ис, уыдон хъуамӕ дохтырмӕ хъусын кӕнын. Фӕлӕ фылдӕр та йӕ хъус здӕхт, йӕ фылдӕр йӕ йӕ хъус адара куывдмӕ, фӕрсынмӕ ӕмӕ фыццагӕй та хъуамӕ жуармӕ ссӕуа. Стыр мархо арӕзт цӕуы Йесо Чырыстийы 40 боны комдарӕны ӕдзӕрӕг быдыры номарӕн. Фыццаг ӕмӕ фӕстаг къуыритӕ нымад сты иуыл карздӕрыл. Уыцы рӕстӕджы уырнӕг адӕм архайынц арӕхдӕр аргъуаны куывдтӕм цӕуыныл, хӕрзаудӕн хъуыддӕгты архайыныл ӕмӕ рӕстӕг снывонд кӕныныл миддунейы хъуыдытӕн. Бындарӕн йӕ нысаниуӕг у, хъӕуимӕ адӕмы хъуамӕ йӕхи хиза искӕй фыдкойӕ. Ирбонизӕрмӕ дӕхи ирхӕфсынӕй фыццагдӕр комкоммӕ сывӕллон дӕ зӕххыл иронау рӕсугъд чи у, ком, мӕнӕ йӕ ком бабаста. Комбӕттӕн ӕвдхӕй хуыйны фарастмӕ дуиссӕджы бон ссӕуы, 49 боны, 49 боны ссӕуы. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг айдагъ хӕринагӕй хъуамӕ ма хиза йӕхи, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр йӕ хъустӕ дӕр ӕмӕ йӕ цӕст дӕр хъахъхъӕна. Мӕнӕ ир бирӕ телефоныл фӕбадын байдайӕм, сахатгай интернеты, стӕй кӕм шы нӕгъдауджы уымӕ кӕсӕм, стӕй телевизоры дӕр афтӕ. Мӕ уд хъуамӕ лӕг йӕхи хиза. Разӕй уырнӕг адӕмӕн ис 46 боны Чырыстийы райгасы рухс бӕрӕгбонмӕ, Ацаз куадзӕн хауы 12 апрельмӕ. Биазырты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъдабон. Не мбӕстаг спортсмен радон ӕнтыст. Албанийы уагъдцӕуӕг ерыстӕ ӕвзонг богал Джиоты Арсений равдыста хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ бацахста призон бынат. Спортсмены ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы уӕлахиз уымӕн дӕтты хорз фадат спорты бӕрзӕндтӕм схизын ӕмӕ радон ерыстӕм йӕхи бацӕттӕ кӕнынӕн. Хуссарирыстойнаг богал Джиоты Арсений рамбылдта бронзӕ ӕхсӕнадӕмон рейтингон турнир Мухаммед Мало 2026, кӕцы уагъд цыд Албанийы. Дунейы хуыздӕр богалтӕй 500 бӕрц тох кодтой алыхуызон майдантыл. Джиоты Арсений Азербайджаны номӕй архайгӕ алы фембӕлды дӕр ӕвдыста хорз ӕнтыстытӕ. Уый рамбылдта бронзӕ майдан 66 килограммы уӕзы категорийы. Бӕрзонд арӕхстдзинад ӕмӕ ӕцӕг спортсмены удыгъӕд ӕвдисгӕйӕ. Благодаря кому я... Русланович? Да. Благодаря ему прибавляю. Очень доходчиво объясняет, строит тактику вначале. Грамотно, все без лишних слов. Иногда тренера говорят много лишнего и сбивается человек. Он сам прошел эту дорогу и, наверное, из-за этого у него очень большой опыт лично даже в борьбе. И как тренер подопечный он тоже очень профессионал своего дела. Арсений фӕуӕлахиз дыууӕ титулон ныхмӕлӕууӕгыл дунейы чемпионаты уӕлахиздзӕуттӕ Кайл Дейк ӕмӕ Ахмед Усмановыл. Бронзӕ майданыл тохы уый фӕуӕлахиз америкӕйаг Кайл Дейкыл. Цыппар хатты дунейы чемпион ӕмӕ дыууӕ хатты олимпиаг хъӕзтыты призер цыппар иухыгъдӕй. Ирон богал йӕ райдианӕй контрол кодта фембӕлды темп, ахсджиаг моменты ӕвдыста компетентон ахаст ӕмӕ ӕнӕфӕцудгӕдзинад. Я же говорю, Арсений сейчас на таком пике, он сейчас у него мотивации вагон, он Джиоты Арсений иунӕг хатт фӕхӕрд дагестайнаг Ибрагим Кадиевыл. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы чемпион ӕмӕ Иван Ярыгины Кубокы уӕлахиздзау фембӕлд фӕци дыууӕ-ӕртӕ хыгъдӕй. Джиоты Арсений радзырдта йӕ тӕлмӕнтӕ турниры фӕдыл ӕмӕ анализ сарӕзта Кадиты Ибрагимимӕ йӕ фембӕлды сӕйраг моменттыл. Богал ӕргомӕй бамбарын кодта, цавӕр элементтӕ йын нӕ фаг кодта. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, цӕмӕй рамбула ӕмӕ ахиза финалмӕ. В конце себя доработал, там с ноги не за ковер, а хотя бы попытался на 2 балла. Мог бы выиграть, если бы там 10 секунд что-то оставалось. Если бы эти 2 балла забрал, как сказать, аккуратничал, не хотел пропустить в начале. Вот. Из-за этого включался чуть-чуть попозже, и вот это была, наверное, ошибка моя. Раньше бы я включился, было бы больше шансов. Арсений бахахх кодта, ацы уӕлахиз ын кӕй гом кӕны ног фадӕттӕ дарддӕры спортивон рӕзтӕн ӕмӕ ӕрбалӕугӕ сезоны та егъау ерысты архайынӕн. Гобозты Агуындӕр, Сойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доннывдӕм февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгасӕст, уардзӕн къӕвда мидхӕццӕ, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй иу, ӕхсӕвы 0 градус. Ивгасӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уардзӕн мит, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 0, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгасӕст къӕвда мидхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы иу градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй иу, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзат хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.